Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Filip, a w dzisiejszym odcinku gramy sobie w RG MC i no dzisiaj to jest taka nowa przygoda na moim kanale, więcej dźwięków z tej serii, w ogóle subskrypcja. No i tak, zawsze tego, że odbierajcie sobie elity, nic się nie da. Muszę odebrać elytrę, więc odbieram sobie elytrę z naprawą tylko, okej. I bierzecie jeszcze raz kita, macie na przykład to, zabiorę sobie teraz sponsora. Okej, sponsor odebrany, mamy kilów, mamy różne rzeczy. Teraz przejdziemy do tych właśnie karteczek. Teraz wam opowiem co i jak, ale myślę, że niektórzy was wiedzą o co chodzi. Wywalamy to. To nie potrzebujemy zupełnie. Dobra. Z tymi karteczkami chodzi o to, czasem po prostu będą na serca. Bzdrożne serca. To jedno serce daje po 3 serca. Rozumiecie? Już nie wiem co zobaczycie. Mamy takie jedno określone serduszko, takie jedno. Jedno daje 3 serca. Tak będę miał 13 serc. A gdy ładuję te wszystkie, to będę miał ciekawe ile. Ładujemy i mam ich o wiele więcej. O co chodzi, więc ciągle próbował jakichś typków pozabijać. Oczywiście nie wiem czy to się uda. Bo ja taki super nie jestem w tą grę. Chodź. Morda. Powiem tego nie szkolić. Będę rozwalić. Nie opowiem takich samych kamieni. Albo wziąć go na losowe. RTP to sobie zaczęli się. Próbujemy co? Próbujemy. Tam się go zajmę. Patrzcie, co coś zrobię. Tu mam już 5000. To sobie wezmę. O. To nie potrzebuję. Ale wezmę sobie jabłko. Jedzemy. Się ledwo ruszył. Się w ogóle ruszał? Nie no, to nie ma sensu. Czemu ma totem tutaj? Można latać? To nie mówię? Okej. Wygląda Jura. Let's go. Co mam się nie sypić? Sobie blisko tego. To jest shooter jakiś. Patrzcie, go lepnie tam. Kurde. Chodź.
Skupił sobie takie dwie znaczki, fotkę i do tarcza. Tarcza się bardzo przyda do bitek z graczami. Chodź. Chodź tu. Tam się idziesz? To jest cheater. Aha. Ciekawe. Dawaj mordę za mnie. Nie wiem, ja się boję, że to jest jakiś cheater. Czekaj. Płotki. Co mam na tym szybko? On jest taki szybki. Może ja tu zginę, wiem o tyle. Ej. Mordo, dawaj. Dawaj tu. Tu. Ej, chłopcy tam poszli. Zalewać? Kurde, nie mogę tylko zabić dzisiaj. Sobie że mam się pomyśleć, że ten AFK, to będzie tego spróbuję go rozwalić. To będzie być trudne. Poszedł? Nie poszedł. Pcham je. Jeden chłop tu przyszedł. Że tym co ja zrobię? Może. Ej. Nikt nie chce naprawdę się bić. Poszli. Aha. Nara, ja uciekam, nara. Czekaj. Gdzieś tu było? Przybywało. Uciekł. Nie wierzę. Dobrze. Lecimy słabo. Czy tu jest czy nie? Ja nigdy do nich nie chcę. Żeby nie poszli tam, to przed z nimi szybko. Musimy zabić to i ja mówiłam go.
Ej, boję się jej z nimi. O kurde! Muszę go wypchnąć. Let's go. Chwilek. Let's go. Mamy go. Let's go. Serca. Let's go. Mamy to, widzowie. Mamy kilka zabite. Wykołany. No dobra. Gdzieś nie da się lecieć. Ale ta walki jest zablokowana. Pewnie, żeby gracze nie uciekli prosto. Let's go, zabity graczek. Zalewam się. Kolejny! Oj, lecę z nim. Wróciła mieć. Let's go. Widzowie, let's go. No to serduszko miało. Let's go, drugi kilek. Gdzie jest serce? Ej. Aha, miałem tu serce. Dropłem. Spokój ty. Wiem, że słaby i ty. O nie! Let's go, drugi kilek. Takie sobie to łatwo zabić. Gdzie jest? Aha, to on była w tym secie. Bo ja życzyłem się na jakimś... Okej. Tu nie spawna. Dobra. Nic serce nie wypadnie. Bo ja ją zabiłem, już to nie ma sensu. Ja już nie zabijam. To nie ma sensu już. Coś mocniejszego spróbuję zabić. Jedna była żelazna była jedna. A nie mam serca z niego już. Może ten. Chodź. Ej. A jak ktoś poszedł ze mną do tego? Przecież nie zabić. Ej. Może ona pójdzie? Dobra, ej mordo. Chodź, teraz razem ci chodź. Chodź, ej. No, chodź. Chodź tu, spróbujemy go tutaj zabić. Chodź. Dawaj. Idziemy. Tu jest. Nie, ginę. Ale robi se. Dobrze. Trend. Bijemy go. Let's go, dawajcie. Muszę strefę robić, chłop. Dobre. Hity lecą na niego. Na mnie też. Lecą hity na mnie. Leci na niego też lecą. Ale kołko. Nie wiem jak ja maseczek, nie? Nic nie jakie maseczek. Albo to wygram, albo zginę, tyle powiem. Kończę go. Mordo, co robisz? Ej, on jest spoko. Ej, on ma szansę wygrać. On ma mniej HP, ma mniej serc. Powinien dednąć, jak ma tyle co ja. On ma mniej niż ja. No jak on ma mniejszy też, nie? Dobra, on sobie robi strefę na nim, tak nie będzie. Nie muszę bić sobie chyba. On
nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Zostało mi 20 serc, widzowie. O, blisko, blisko, blisko jest. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Ucieka. Ucieka. Ucieka, chłop. Łama, łama, łama. Łama. O, no. Dawaj go, dawaj, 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 dawaj. Tak ma tak mało już. Na pewno ma mało. No, spokojnie. Ja nie zginę, nie mogę zginąć. Nie mogę zginąć. To strefę robi chłop. Oj, blisko są. Jestem blisko śmierci. Dobra, uciekam. Uciekam od niego. Lecą krytki. Lecimy. Zginę, nie ma opcji, że ja to przetrwam. Albo ucieka, albo zginie. No. Albo ja zginę, albo on. Nie, ja zginę, zginąłem, nie wierzę. O, mniej serc. Nie, już dobra. Tak się kończy, widzowie. Dwa kilki zrobione, było pewnie blisko, dobra. Trzymajcie się. Pa.